Nou manz lezo. Laviann si nou pa manze. Nou pou manz bann nouritir solid pou nou vini spiritiel. Be sa desizion ki zot finn pran la, lediab finn pran enn desizion lor la. Lediab avoy bann konfizion dan zot bann proze. Lerla mem ki ou trouve ena bann siklonn pe tap lor ou. Ena kiksoz ou pe anvi fer, pa pe kapav fer. Kifer? Ou'nn pran enn desizion pou mars avek Bondie. Kan ou pran enn desizion pou mars avek Bondie, lediab osi so bann demon, zot pran enn desizion kouma pou zet sa kikenn la anba. Se pou sa ki mo dir zot, rann gras kontinielman. Pase. Li dir, toutes choses concourent au bien de celui qui aime Dieu. Rann gras kontinielman. Pa mirmire, ena enn problem pe vini, pa mirmire, pa met to rezonnman. Pa dir, dir, to ale, aret dir. Reflesi inpe. Lor tou bann sitiasion ou trouve, dir, Segner, to an kontrol, Segner. Mo tipti devan sa problem la, Segner. Me twa, to enn zean devan sa problem la, Segner. Li dir, lesiel, lesiel so tronn, kot Bondie li regne, li asize. Later so marspie kot li poz so lipie. Gete Bondie nou pe servi. Mwa pran traka ek mo problem. Sa Bondie ki mo pe servi la. E Labib dir, to dan lame Bondie. Se bann ti problem, bann ti mirmir, bann ti siklonn pe tap lor twa la. Li efemer, ha? To pe konpran? Rann gras kontinielman lor tou bann sitiasion ki paret devan ou. Kan ou enn lider, ou gagn pli boukou problem. Kan ou pe vinn sante la, ou enn target. Lediab, li viz ou. Enn fwa, bann la dir mo boper, be si lediab li for, li exis, kifer pa touy tou bann dimoun dan lemond enn sel kou? Li pwisan. Mo boper Jean-Pierre dir, zot dan lanklo Satan, Satan pa pou rod zot. Satan pou rod bann dimoun andeor ki pe mars avek Bondie. Zot deza pou lediab, sa bann kikenn la. Lediab les zot, lediab servi zot. Zot enn zouti pou lediab. Labib dir lediab pe rod zot, bann kretien, kouma enn lion rouzisan, a ki pou devore. Sa se bann zanfan Bondie. Lakoz sa bann zanfan Bondie gagn boukou problem, boukou difikilte. Mwa, kan mo gagn problem, difikilte, mo dir lakoz mo pe mir, mo pe mouste devan Bondie. Mo pe pare. Lediab pe rod mwa. Lakoz mo enn danze pou li. Lakoz mo pe mars selon volonte Bondie. Lediab pa pou kontan lerla. Lediab pou servi to misie, to madam, to zanfan, to vwazin, to patron, pou amenn bann dekourazman dan to lavi. To bizin arive disern sa. Mem bann frer ki feb dan legliz, lediab servi zot pou zet bann lider, bann interseser. Zot pe konpran? Zot kone, enn kretien kapav dir nou enn kiksoz. Nou kapav pa dekouraze. Me enn kretien, kan li dir ou enn zafer, li bles ou, li amenn enn dekourazman dan ou lavi. Ou kapav dekouraze. Parski li parmi ou. Li sipoze pa amenn bann dekourazman dan ou lavi. Kan ou pe rakont enn sitiasion, enn problem, li pa pran enn ros, li zet lor ou ankor. Ena bann kretien ki koumsa. Bann parol dekourazman. Pa Lespri Bondie sa. Li ti kapav dir mwa, wi frer, nou priye frer. Labib dir, ou bann zanfan pou latet. Gramatin, lepaster Padma pe prese, li a priye pou papa Pascal. Papa Pascal lopital. Kouma li apele? Stelio lopital, priye pou Pascal. Kifer? Li tann enn reket de priyer. Personn pa dir li priye. Sa inn mont dan so leker, li priye. Koumsa nou bizin ete. Kan kikenn pe koz enn koze negatif, nou koz pozitif, nou ankouraz sa dimoun la. Lerla nou pou al delavan. Zot kone ki bann lakaz, ki bann fwaye ki boulvers plis? Lakaz bann kretien. Ena pli boukou lager. Ena pli boukou dezord. Ena pli boukou lanpesman. Kifer sa, frer? Remarke dan bann legliz ki pres ladelivrans, ki ena bann bel manifestasion di Sintespri, e bann dimoun viv dan adilter dan legliz la. Lediab li sorti pou detrir sa legliz la, pou amenn bann lespri dekourazman dan lavi sa bann lider la. Kifer la kot ena Lespri Bondie, lamem lediab vinn danse lerla. Mo boper dir koumsa, lediab, hein, to pa vinn met bann panse negatif dan mo panse, parski dan mo servo, li pa enn laplenn foutbol pou to vinn zwe boul. E wi, se enn revelasion la. Se to vinn al repoze. Se mem bann zafer ki li deklanse. Li dir, Satan, pa vinn zwe dan mo panse. Mo panse pa enn laplenn foutbol pou twa sa. Ki ou krwar, lediab li pa tande? Lediab pa tande? Lediab tande. Kan ou koze, lediab tande. Se pou sa, ena sertin reket de priyer, ou bizin parl an lang, ou bizin pa pronons parol la. To pe konpran? Enn zour, nou al priye pou enn personn. Personn la pe manifeste, nou pe sase, nou pe sase koumsa. Li dir, lespri la pe vini la, get lespri la, get lespri la pe rantre, get lespri la. Nou pe priye, priye, priye. Omoman mo koumans parl an lang, li nou koumans parl an lang, li manifeste, li tonbe devan la, li kit li, li ale. Mo dir, be ser, kifer kan nou ti pe koze, ou ti pe manifeste? Me kan nou parl an lang, ou tonbe devan la, li kit ou. Li dir, kan zot pe parl an lang, koumadir mo pe tann petar, petar, kanon dan mo zorey, mo pa pe kapav tini. Zot pe konpran? Ena sertin lapriyer, ou bizin parl an lang, pa priye an soz, an espri. Zot pe konpran? Ena sertin nouvel zot tande ki negatif, pa koze, pa demande ki'nn arive, parl an lang. Pa poz kestion. We, ki to ti pe dir? Non, ki'nn ariv twa? Pa poz, pa demande. Ki'nn arive? Kisannla ki'nn dir sa? Kifer to'nn fer sa? Et res trankil, parl an lang, rann gras an tou tan. Aprann sa, se enn lexersis sa, pou rant dan sa dimansion la, ou pas dan bann leprev, lerla ou bizin kontign rann gras, kontinielman, rann gras, dir, Segner, to an kontrol, Segner. Si enn kikenn pe fatig ou, dir, Segner, fer li ferm so labous, Segner, alelouya. Segner, mo met bann parol de sazes dan so labous, kan li koze, li kapav koz avek sazes, Segner. Met lakrint dan so leker kan li get mwa, kan li trouv mwa, kan li koz ar mwa, Segner. Ou kone ki arive? Kat, trwa zour, sa dimoun ki abitie zour donn malediksion la, li aret koze. Enn gro fer dan so labous koumsa. Lerla pou reflesi. E mo ti lev ar kikenn la, mo ti dir kiksoz kont li. To pe konpran? Li pou ena lakrint pou twa lerla. Pa les dimoun montre ou ledwa, akiz ou. Labib dir, le diable est l'accusateur de nos frères. Me enn verse dir koumsa, qui accusera les élus de Dieu si Dieu est pour nous? Alelouya. Qui sera contre nous? Bann dimoun ki lev, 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 lev ar ou la, aprann res trankil. Si ena pou plore, ou plore dan laprezans Bondie. Me ou pa ouver ou labous, ou swiv mete bla la la la. Non. Mo res trankil, to mo Bondie. Mo res trankil, to mo Bondie. Dir Bondie pran kontrol lor sa sitiasion la. Mwa, mo pa kapav, Segner. Bondie, li fer linposib vinn posib. Ok, bann frer, bann ser, zot kone kifer zot gagn bann atak sa lane la, parski zot inn pran enn desizion pou galoupe dan le minister de Dieu. Nou ena bann proze pou set ane. Nou dir nou kontign, nou pe kontign priye lor la. Nou pou gagn bann fles. Nou bizin aprann res trankil. Mwa, sak kiksoz ki pas, mo dir, hein, koumsa sa? Apre, li dir, trankil, parl an lang. Wi. Donk, mo tann enn nouvel, mo dir, ah bon, koumsa sa? Be to res trankil, Bondie koumsa, rann gras kontinielman. Mo dir, wi, wi, to kone ki ariv sa problem la? Res trankil. Rann gras pou sa problem la. Kikenn li arout.